Gúlistan apamnıń mereytoyına xosh keldińler, aǵayin. Aq dasturxanımızǵa, sıylı orınlarımızǵa kelip jaylasayıq, otırayıq. Kimniń qayda otıratuǵını stollarda jazıwıp tur, soǵan qarap, áp-ádemi bolıp jaylasıp otırıńızlar. minuttan soń baslanadı. Endeshe, nazarlarıńızdı ortaǵa burıp, uyalı telefonlarıńızdı óshirip, tamasha kewil kúymen búgingi toyımızdı baslaymız, aǵayin. Shapalaq penen, kewil kúymen biz baslaymız. Two, one. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, atalarım, atalarım beretin batalarım, ǵamxorshısı, qorǵanı nemereniń, assalawma áleykum, ájelerim. Armısıń, asıl qurdaslar, zamana birge sırlasar. Senlerge senim bolmasa, tamasha toydı kim baslar demekshi. Búgingi, minekey, Gúlistanday apamnıń 50 jıllıq mereytoyına xosh keldińler dep bir shapalaqtan shashıw shashayıq, aǵayin. Armısıń, xalqım, assalawma áleykum. Mınaw aytadı ǵoy, assalawma áleykum degen súnnet, wa áleykum assalam degen hár bir adam ushın parız deydi, aǵayin. Wa áleykum assalam degenlerińiz bolsın, bir qattıraq shapalaq urıp qoysańlar. Álbette, minekey, búgin aq dasturxan jayıp, Gúlistanday apama 50 jıllıq mereytoyın jasap jatır. Al endeshe, toy iyesi Gúlistan xanımdı ortaǵa shaqırayın, aǵayin, shapalaqtı urıńızlar, Gúlistan xanımdı ortaǵa shaqırayın. Nege? Stop, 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 Gúlistan apa, bulay keliwge bolmaydı ǵoy. Toy sizdiki, siz kóńil kúydi kóteriwińiz kerek, sonda adamlar kóńil kúydi. Bılay qılayıq, men házir sizdi qaytadan shaqıram, siz qoldı kóterip, biylep, ana jaqtan bir aylanıp kelesiz. Anaw kelgen adamlarǵa bir хотя бы xosh keldińiz aytqan sıyaqlı bolıp. Jaray ma, Gúlistan apa? Al, húrmetli aǵayin, mına jaqta turıńız. Mına jaqta turıńız. Qolıńızdı kóterip júrseńiz boladı. Xosh keldińiz aytıp, bılay ne? Al, húrmetli aǵayin, ornımızdan turayıq, shapalaqtı urayıq. Búgingi toydıń iyesi Gúlistan xanımdı toy tórine shaqırayıq, aǵayin. Qurdaslar, qaydasıńlar, qurdaslar? Shap, shap, shapalaq! Shap, shap, shapalaq! Bárekella, raxmet, húrmetli aǵayin, barshańızǵa Alla razı bolsın. Aq dasturxanımızǵa jayǵasıp otırayıq. Al, endeshe, toy tórinen orın alǵan áwletimizdiń úlkenlerin ortaǵa shaqırıp, aq tilekpen toydı baslayıq. Aq saqaldı atalarımız benen ákelerimiz bar, aq jawlıqta analarımız bar. Aytmurat aǵamızdı ortaǵa shaqırayın. Kelińizler, Shárbay aǵa, Orazgúldey anamız bar. Kelińizler, úlkenler, toydı baslayıq. Alǵıdan keyin keshe beriń, jan áke, jan júregim. Sanǵa-san kúsh qoyıp kelmem, súrinsem tiregim. Qaldırmas ayazǵa, ızǵarǵa, alǵın basar tawım. Jan áke, qasımda siz barda, araylı hár tańım. Hár qashanda beyim kóretin men basqadan. Meniń ákem, meniń ákem. Bárekella. Raxmet, Aytmurat aǵa. Jáne keldi ma, Shárbay aǵası? Bárekella, Orazgúl apa, barsız. Sonı menen Oral anamız bar. Oral anamız qayda? Endi biylep shıqpasa bolmaydı bul kisiler. Oral aǵa, Qamaratdin aǵa, Azamat bar, qáyinisi, Raya apam bar, Raya apa. Qáne, biylep shıǵıńızdarshı. Biylep. Qazı Nasır toyǵa jıyǵan hár xalqım-ay. At shaptırıp, shapan japqan bar salqın-ay. Qazaqqa da ózgertpegen bas altın-ay. Gúmbir-gúmbir biy oynatqan qazaǵım-ay. Jır terbegen júrekten jır jazatın-ay. Gúmbir-gúmbir toy toylatqan domańda awzıńlasın. Qamaratdin aǵa ma? Qamaratdin aǵa, Oral apa. Al, Azamat aǵa qaydasız? Qáyinisi, Azamat aǵa, siz ba? Raya apam qayda? Raya apa, barsızlar ma? Al, tabaq-tabaq et tartıp toy qılǵan úy, toylarıń toyǵa ulassın, toy qılǵan úy. Toy qutlı bolsın, aǵayin, toy toyǵa ulassın. Al, toyımızdı aq tilegińizben, aq batańızben ashıp berińizler, baslap berińizler. Gúlistan apa, tıńdayıq. Baslaymız. Kim bar? Oral apa, baslańız, apa. Ómiri uzaq bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar, bawırlarım. Búgin Gúlistan qardasımız 55 jastan shıqqan, birinshi óziniń atına sıyınǵan qutlı bolsın aytaman. Ekinshi, minekey, óz sıylap, uzaǵı sotqa jaǵınan at jolda Almatı, Alisher, Alisher, Qońırat bárin termegen qardasım, kelgen qonaqlarım qutlı bolǵay, Qudayım. Quda, qudajan, qudalar, qarındaslar, apalar, bári kelgenlerine raxmet aytaman. Hámmeni osınday toyǵa ushırasıp bereyik. Toylarıńız oń bolsın. Mine, búgin Gúlistan qızımız 50 jasqa shıǵıp, xalıqqa dasturxan jayıp, pátiya alıp atır. Oń bolsın, jasına jas qosılsın. Hámiyshe sol balalarınıń, qızlarınıń aman bolsın. Usılardan aqlıq shıǵıp, aqlıqtan shawlıq shıǵıp, úlken keywanı hayal bolıp, elge xalıqqa bir tanıqlı bir insan bolıp jetkisi kelse aqırı. Olar hámmege oń bolsın. Olar toyǵa ulassın. Aǵayin tuwǵanlar, assalawma áleykum. Mına jiyen bala, Mesayevı Gúlistan kelinimiz 50-ge shıǵıp atqan eken, Qudayım 50 jıllıǵı, taǵı bir 50 jas jasaǵay. Sol papasınıń kórmegen qızıqların balaları menen teń kórgey Alla. Endi jaǵı amanshılıq bolǵay. Sol toyları kóp bolǵay. Mına balalarımızdan úylendirip, qızlarımız, Quda qálese, úylendirip, solardıń aqlıq-shawlıq kóriw nesip etsin. Usı qara kózlerge de tilegim, quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwǵan, jora-joldaslar, hámmeńizge sol ulıńızdı uyaǵa qondırıp, qızıńızdı qıyaǵa qondırıp, ulıńızdan ullı toyın, qızıńızdan qızıqlı toyın kóriw nesip etsin. Mına hámmege densawlıq tileymen, taza mına jıllarımız, keletuǵın taza jılımız taza baxıt ákelsin. Qudayım sol qoyǵan ármanlarıńızǵa jetsin. Mına hámmege densawlıq tileymen. Mına Gúlistan, Qudayım bizlerdiń jolımızdı berip, aqlıq-shawlıq kóriw nesip etsin. Toylarıń oń bolsın, balalarıńızǵa hám jetsin. Qudaydıń miyriminde jasap, jasay beriń. Xosh kelipsiz, qonaqlar. Mine, búgin meniń qızım Gúlistannıń tuwılǵan kúni, 50 jasqa shıǵıp atqan yubiley toyı. Qudayım toyı toylarǵa ulasa bersin. Densawlıǵı bekem bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Ul-qızınıń ráhátin, aqlıqlarınan shawlıq kórip, deni saw bolıp, Qudayım kórgen kóp qızıqlardı kórip, más bolıp júre bersin. Qudayım toy-toyǵa ulassın, ullarımız da jaqsı qızlardı alıp, jaqsı jerden quda-qudaǵay bolıp, solardıń ráhátin, qızıǵın óziń kórgeyseń, qızım. Áwmiyin aytqanıńız kelsin, aytqanıńız perishteniń qulaǵına shalınsın. Sonıń menen toy ashıq qoy, solay ma? Al, húrmetli aǵayin, tayaq jerge tastaldı. Gúlistan apamnıń 50 jıllıq mereytoyı bastaldı dep jáne bir shapalaq urıp qoysańdarshı, aǵayinler. Raxmet. Al, endeshe mınaw toy iyeleriniń usı toydı ashıp bergenińizge raxmet, aldımızda aman júriń degen maqsetpen sizlerge beretin azǵantay kóylekleri bar. Tapsırıwǵa ruxsat eteyik. Súwretke alayıq. Fotograflar bar ma? Keliń, súwretke túseyik, apa-aw. Súwretke, súwretke túseyik. Kelińizler, súwret, ortada turıńız. Súwretke alayıq, estelikke. Bárekella. Raxmet. Toyımızdıń tóri sizlerdiki, aǵalar, jayǵasıp otırsaq boladı. Jayǵasıp otırayıq, húrmetli qonaqlar. Ornımızǵa otırayıq, jayǵasayıq. Mına kelgen qonaqlar, otırayıq orınlarımızǵa. Jayǵasıńızlar. Otırayıq orınlarımızǵa. Gúlistan apa. Gúlistan apa, kelińizshi. Gúlistan apa, kelińiz. Húrmetli doslar, qurdaslar, otırayıqshı, orınlarımızǵa otırayıq endi. Azǵantay tınıshlanayıq, húrmetli aǵayin. Apa, kelińiz. Gúlistan apamnıń ulı menen qızları qayda? Ulı menen qızlar, kelińler, qasına kelińizler. Mamanıń qasına kelińizler. Barıs, qaydasız? Barıs. Kele ǵoy. Húrmetli qonaqlar, xanımlar menen mırzalar. Minekey, úlkenlerimiz aq tilek penen toyımızdı baslap, toyımızdı ashıp berip jatır. Endeshe, húrmetli qonaqlar, azǵantay bir tınıshlanıp, moyınlarıńızdı mınaw úlken ekranǵa burıńızlar. Usınday quwanıshtı kóre almay ketken, ármandap ketken Gúlistan apamnıń ómirlik joldası aǵamızdı da eske alayıq. Azǵantay tınıshlanıńızlar, ótinish. Moyınlarıńızdı mınaw úlken ekranǵa burıńızlar. Asqar tawımız, ákemiz, Salamat ákemizdi usınday kúndi kóre almay, ármanda ketken ákemizdi azǵantay eske alayıq. Jatqan jeri jarıq bolsın, Allahım rahmatına alıp, jánnettiń jánneti Firdaws jánnetınan jay bersin, Allahım. Bárekella. Abo, kelińizshi. Mınaw búgingi quwanıshıńızǵa arnayı bawırlarıńız syurpriz jasaǵan ǵoy. Sonaw Almatıdan kelip otırǵan bawırıńız, minekey, Gúlbarshın xanımdı ortaǵa shaqırayın, sińlińizdi. Tamasha áni bar, tamasha syurpriz bar. Raxmet. Bárińizge raxmet kelgenlerińizge. Bawırlarsız júgiń de awır demek. Bawırlar, kelińizler, bir tilegińizdi bildirińizler, bawırlar. Kelińler. Apamnıń bawırları, tilegińizdi bildirip, endi gúl menen sheklenip qalmaytın shıǵarsızlar, á? Bir sawǵa berip, kádimgidey brilliant pa, birdeńe berip degendey házil. Al, aq tilek kim aytadı, kim úlken? Assalawma áleykum, aǵayin, tuwǵanlar, qurda-qudaǵıylar, mine, qurı-qurdaslar, qońsı-qobalar, bári jıynalıp otırǵan ekensiz. Meniń sińlimniń 50 jas tuwılǵan kúni qutlı bolsın. Qudayım ómir jası uzaq bolsın, ballarınıń aldında aman bolsın. Densawlıǵı shúkir. Júre bersin, Qudayım. Tuwılǵan kúni qutlı bola bersin, janım. Mine, búgingi Gúlistannıń 50 jıllıq aq dasturxanına quda-qudaǵaylar, mamamlar, aǵayin-tuwısqanlar, klasslaslar, ajımlar, armeyskiy kórshileri, tuwısqanları, bárińizge raxmet. Men Gúlistannıń búgin aq dasturxanına qonaq bolıp kelgenlerine kópten-kóp raxmet. 50 jıllıq jasıń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Ul-qızlarıń aldında aman júr. Tek kelse jaqsı kúnge, toyǵa kelgeymiz. Almatıdan, Jaqsıbaydan sálem. Gúlistanım, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, jasıńa jas qosılsın. Dayım sol aldımızda aman bolıp júre ber. Atırawda apamız bar edi, endi men odan keyin. Qonaqlar, xosh keldińizler. Qadamlarıńızǵa gúl bitsin. Mine, men búgin apamnıń tuwılǵan kúnine kelip otırǵan ekensiz. Raxmet sizlerge. Apamnıń búgin 50 jası qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın, densawlıqları mıqtı bolsın. Júzinen kúlki ketpesin. Qızları baxıtlı, ulları baxıtlı bolsın. Aman bolıńızlar. Raxmet, bir súwretke alayıq, a, tuwısqanlar, bawırlar menen bir estelikke súwretke alayıq, kelińizler. Sonı menen, Gúlistan apa, mınaw Rossiyadaǵı ulıńız Ersultannıń syurprizi bar arnayı. Siziń búgingi quwanıshıńızǵa, endi ózi kelmese de, arnayı ózi jiberip otırıptı. Estradamızdıń jarqın juldızı, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaevtı arnayı jallaǵan, án aytsın, mamamnıń kóńilin kótersin dep. Bir sóz benen aytqanda, búgin keshke deyin Bayram Perdebaev sizdiki, apa. Iya. Toy qutlı bolsın, aǵayin, toy toy qılasın. Assalawma áleykum, miymanlar. Toylar múbárek bolsın. Búgingi apamızdıń yubiley jasları menen qutlıqlaymız. Sol Moskvadan ulı Ersultan qutlıqlap atırıptı. Usı qosıǵımızdı Ersultannıń atınan inam etemiz. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Ersultan ulıńızdıń atınan qutlıqlaymız jáne bir márte. Ersultanǵa da Nókisten sálem jollap atırıptı, aǵayin-tuwǵanlar. Toylar múbárek bolsın. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawıpsań súyer arqamdı, anajanım, barına shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bolıp shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barına shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Ey, adamzat, ketpe házige, ómir qısqa, tutqıl esińde. Qosıǵımnıń onda házine, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń onda házine, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Búginler sizge Ersultan ulıńızdıń atınan usı gúller sizge sawǵa. Ilayım, usı ullar, qızlarıńızdıń qızıqları kóbeysin, bárlesin. Toylar barsha múbárek bolsın. Jáne qattı qutlıqlaymız. Ullar, qızlarıńız baxıtlı aman bolıń. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Endeshe, Gúlsara apa qayda? Gúlsara apa, kelińiz. Nege sol stolǵa bara beresiz, apa? Qashan qarasam, sol stolda júresiz. Ash boldıńız ba? Kelińiz. Bir kelgen qonaqlarǵa bir jumbaq aytayıq. Tapqan adamǵa priz bereyik. Húrmetli qonaqlar, Gúlistan apam Ajım awılına qashan kelin bolıp túsken? Qay jılı, qaysı ayda, qaysı kúni? Chislosı menen, tolıǵı menen kim biledi? Tak. Qashan? 7 avgust. Qaysı chislo? 30-ı 29. Joq. Al, al. 97-jılı 23-avgust kúni qashıp ketti. Joq, apa, negizi ol, ay, Gúlistan apa, durıs aytıp atır ma? Qáte-aw negizi, a? O kún emes, o kún emes. Sál, sál, bılay, bılay, bir-eki kún qáteshilik bar. Kim aytadı? Qashan? 97-jıl sentyabr. Neshesi? Birinshi. Молодец. Shapalaq urıp qoyıńızlar, húrmetli aǵayin. Kelshi ortaǵa, biylep shıqshı. Biylep. Priz qayda? Priz ákelińizler. Priz. Priz ákelińizler. Biylep, biylep. Shapalaq. Ay, стоп, kim bolasız? Eki janas. Kimniń? Gúlistan apam. A, sonda oynap otırasızlar ma, ne bolsa? Ay, kollektiv. Atıńız? Aygúl xanımǵa bir shapalaq urıp qoyıńızlar. 97-jıl 1-sentyabr kúni. Raxmet, mına priz sizge, ornıńızǵa jayǵasıp otırsańız boladı. Endi jańa apam aytıp jatır ǵoy, 23-avgust kúni qashıp ketti deydi. 1-sentyabrge deyin ne istedińder degim kelip otır. Ana úyden shıǵıp ketkensińder. Bárekella. Al, húrmetli qonaqlar, osınday jáne priz bar. Endi qulaqtı túrip, nazardı burıp otırsańlar, «Угадай мелодия». Men muzıkanı qoyam, qanday muzıka ekenin tabayıq. Prizlar dayındap turasızlar, tapqan adamǵa priz beremiz. Tapqan adam qol kóteredi, ortaǵa shıǵıp, qanday muzıka ekenin jartı kupletin aytıp, bolmasa qayırmasın aytıp, prizin alıp kete beredi. Túsindik ǵoy? Al, kettik, birinshi muzıka. Qanday? Sol. Bilesiz, a, muzıkasın? Kelińiz, kelińiz. Ortaǵa oynap shıǵayıq, shapalaq urıp otırıńlar, stolındaǵılar. Jiber, maestro! Priz qayda? Priz! Xoshamet! Shapalaq qayda? Apa, kim bolasız? Gúlistannıń qudaǵayıman. Atıńız? Ámina apa. Ámina apama bir shapalaq urıp qoyıńızshı. Oyınına bir shapalaq urmasaq bolmas. Al, Ámina apa, jańaǵı qanday muzıka? Shapalaq urıp qas penen, atqanday boldım tas penen. Seniń kózińdi qap qaldı. Bos qaldım, más penen degen. Ay, bárekella. Ketip qaldı mına bas degen. Ámina apama shapalaq qayda? Priz. Al, qudaǵıy, al, priz sizge, ádemi priz, bárekella. Al, ornıńızǵa, jáne biylep barıńızshı, ornıńızǵa. Ketip baratır, qur ketpeń, apa, biylep ketiń. Jiber, maestro. Sonıń menen kelesi muzıka tıńdayıq. Keliń, apa. Biyle, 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 biyle. Jiber, maestro. Priz, studiya. Biyle, biyle. Стоп, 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 стоп. Apa, kim bolasız? Rustannıń podrujkasına. Тем более подружка jaqsılap oynap shıǵıw kerek ǵoy. Подружkalar shapalaq urıp otıramız, jaray ma? На стол, bári подружка ma? Apama поддержка qılasız. Atıńız kim, apa? Aynura xanım, jiber, maestro! Подружkalar qaydasıńlar? Так, Aynura xanım, jańaǵı qanday? Как калинка моя. Aytamız. Как калинка моя, как моя. Bárekella, raxmet, xoshamet. Jáne biylep barsańız ornıńızǵa. Maestro, jiberiń. Al, mına tórde otırǵanlar, aǵalar, apalar, sizler de aralasıńızlar. Kettik, sonıń menen kelesi ám. Xit ám ǵoy. Kelińiz. Biylep shıǵıńızshı, biylep. Stoldaǵılar, поддержка, shapalaq. Ashıqlar, qaydasıńlar, ey! Shapalaq qayda? Ey! Стоп, стоп, kim bolasız? Biykeshi. A, ájim ǵoy da. Что-то ájimlerdiń dawısı shıqpay tur. Shapalaq urmaysızlar ma, ájimler? Mine, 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 aǵayinler. Jeti ruw, tabın awılı, ájim áwleti. Sonıń menen qanday? Bara almadım qasıńa, bara almadım. Toya almadım izińe jarap, qarap toya almadım. Ne dep ketti mınaw? Izińe qarap toya almadım dep. Bárekella. Ya. Al, toy qutlı bolsın. Apa, qaydaǵı qudasha? A, sizge qudasha. Ol toydıń iyeleri boladı negizi. Siz qudasha bolasız negizi bar ǵoy. Al, húrmetli aǵayin, sonıń menen kelesi ám. Kelińiz, apa. Biylep, biylep shıǵıńız. Kimler bar, qudalar ma? Kim bolasız, apa? Kim bolasız? Kórshi. Vau, kórshiler, shapalaq urasızlar. Jiber, maestro! Apa, ne настроение joq mına toydıń bolıp atqanına? Biyleydi ǵoy, ya. Joq, apa. Joq, joq. Apa. A, jaraydı, jaraydı. Jaraydı, jaraydı. Biyley almaydı házirshe. Erteń, apa, biyleysiz biraq. Jaray ma? Al, sonıń menen qanday ám? Ay, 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 sáwlem. Men de seniń jaqsı ániń bolayın, aq sáwlem. Men de seniń jaqsı ániń bolayın. Shapalaq apama! Apa, apa, sizge baylanıslı. Ay, ne istep atırsız? Gúlparshın apa, ekewin berip atırsız ba, birewin ba? A, sonday boladı eken sizlerde. Húrmetli qonaqlar, endi nazarlarıńızdı úlken ekranǵa qaratasızlar. Ekranǵa qaratasızlar, házir foto karaoke. Súwret qoyıladı. Qanday ánge say mına súwret? Qanday án, qanday qosıq bolıwı múmkin? Qaysı ánniń klibine túsiwi múmkin? Aw! Qanday, qanday? Sarǵayǵanda. Joq. Japıraq kórmeydi ǵoy. Ar jertegi japıraqlar ma? Joq, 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 onday emes. Qız benen bala tur. Suw tur. Qáne, qanday? Seniń kózleriń. Seniń kózleriń. Joq. Mine, mine, mine. Mınaw izlep turǵan joq, mınaw tanısıp atır. Jaqınlatayın, mınaw tanısıp atır. Kázir, kázir, kázir. Aw. Jaqsı, qalaysiz? Qalay? Suwdıń boyına barǵan jigit. Joq. Eski án ǵoy negizi. Mahabbat tuwralı, iya. Joq, xoshlasıp atırǵan joq, tanısıp atır. Tanısıp atır. Tanısıp atır, qarashı, qol qáne. Aǵa, qanday, qanday? Aydınlar emes pe? Joq, joq, Aydınlar emes. Negizi qazaqsha muzıka. Bóke, aytshı. Biz turmız jol ústinde. Ayttı ǵoy onı. Shuwdıń boyında emes, biraq. Báribir emes, Shuwdıń boyında seni izledim. Qazaqsha. Ana tanısıp atır da, men aytıp turmın negizinde. Tanıstı, ana suwdıń qasında tanısqan tuwralı bar ǵoy. Kóp otırıspaqlar aytasızlar negizi. Aw. Aw, aw. Jolı jas jubaylarǵa arnalǵan óleń. Apo, házir. Biraq taba almasa. Suw izlegen tanısqım kel... Joq, ol emes, apa. Mine, mına jaqta aytıp atır, apam aytıp atır. Arıs jaǵasında. Молодец, apa, kelińizshi, apa. Turıńız ornıńızdan. Bir shapalaq urıp qoyıńızlar. Kim dep, qudaǵay ma? Kim? A, maması ma? A, Murındıq mama. Jiber maestro, Murındıq mamaǵa biylesin. Jiber depti maestro. Biyle, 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 biyle. Stop. Apa, qanday án edi? Arıs jaǵasında. Ózińmen. Ózińmen arıstıń boyında tanıstıq. Raxmet, sonıń ózi jetedi. Tura turıńız, apa. Joq, ol bermey turıńızshı. Bermeńiz, keyin beremiz onı. Házir men jıynap alayın házir qasına. Sonı menen kelesi foto. Bárin bilse kerek. Xit ǵoy mınaw. Diskoteka toyda. Qanday? Kóke. Kóke. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Молодец, shapalaq urıp qoyıńız, Kóke. Oynap shıq, oynap. Jiber, maestro. Sol, apam qasına kelip turıńız. Apam qasına. Sonı menen kelesi foto. Qarayıq. Vau. Kelińiz, apa. Kelińiz. Qanday edi? Aytıp jiberiń. Ayta berińiz. Qızıl bórek. Qızıl bórek. Qızıl bórek. Súyip qaldım men kórip. Qızıl bórek. Shapalaq urıp otırayıqshı, mına stolındaǵılar хотя бы. Jiber, maestro. Biylep qarasań. Úshinshi adam bolıp turıńız ana jerde. Sonı menen jáne bir adam shaqırayın, tórtinshi adamǵa fotonı jiberińiz. Jiberiń. Kim aytadı? Kelińiz, apa. Kelińiz. Qaysı án? Qurdaslar ma? Iya, iya, qurdaslar. Qanday, qanday, qanday? Kók Jiguli. Qanday? Kók Jiguli, aq kók Jiguli. Eslatadi seni, oh, Jiguli. Kelińiz, qurdaslar ma? Kelińiz, shapalaq, shapalaq urıp. Shapalaq, Stop. Endi sonsha adamnan tórtewin saylap shıǵardım. Endi tórtewińiz jarısasız. Ne soraydı mına bala, soraǵanın berseńshi-ay. Endi bunıń jılaǵanın esitkenshe ólsem-she. Jılap pa, YouTube qoyıp bershi anaǵan. Tak, házir bukva boyınsha án aytasızlar. Mısalı, A dese, adam keletin án aytıw kerek. Ayta berińiz, tek basın baslap berseńiz boldı, kómeklesemen, apa, sizge. Tak. Kim bolasız, aǵa, siz? Mına marhum sol Samat penen birge kollektiv degen, aǵası degen bar, waqtında sol Qaptaǵada takside, taksist joralarmız. Aha, taksist joralar, Murındıq mama. 10 jıl birge oqıdıq Gúlistanǵa klassta. Klasslas. Kimniń klasslası? A, Gúlistan apamnıń klasslası. Gúlistannıń kúyewi Salamattıń klasınıń qızı. Salamat aǵamnıń klasslasları. Osılay shapalaq penen поддержка. Aǵa, siz mına jaqqa kelińiz. Mına jaqqa kelińiz. Tak, sonı menen bukva A. Aydınlar, aydınlar, shalqar aydınlar. Raxmet. Bukva A. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurdaslarım da bar. Что-то qurdaslar shapalaq urıp qoysa. Al, baslasın. Aq qayıńlar tógilip nur shashadı. Молодец. At jeteklep bir sulıw qız suw. Murındıq mamaǵa bir shapalaq urayıq. Sonı menen J. Japıraqlar sarǵayǵanda, biz turmız jol ústinde. Jaman. Ánshi. Jılama, muhabbat, jılama. Birew boladı. Просто ана ánshiler hám тормозить etip qaladı da, tań qalıp qalıp atırman ǵoy. J. Kók Jiguli. J. J, J namaz. Jasıl jaylaw degen qosıq bar eken. Joq, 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 joq. Apa, siz úyretpeńizshi, apa. Aha, J. Jayıqtıń jaǵasında ósken ayterek. Shapalaq! J. Jazida, jasıl gúlde húrmet degen tuwǵan jerden bar. Молодец, apam, atıńız kim, apa? Atıńız kim? Kim? Aygúl apamnıń tamaǵı qarılıp qalǵanday naǵız ánshi eken ǵoy. Klasslaslar qaydasızlar? J. Juldızlardan sorap seni eskenshe saǵınaman. Молодец, apa. S. Súyip qaldım ózińdi. S. Bul adam bolmaydı. Bul adam bolmaydı. Bul muzıkant, bul ánshi, kompozitor bul adam. Ya. S. Sen quyash. Bular kúyewdiń. Bular, ya, ya. Súyem seni. Ya, ya, bar, bar. Shapalaq, klasslaslar, Salamat aǵam, doslar. S. Sıldır-sıldır qamısqa sırǵap tústi háwjar. Boldı, boldı, apa-aw, raxmet. Kóke, sizge xoshlasamız. Priz beresiz. Aǵam, bir, toqta, priz bar, priz bar. Aǵama priz bereyik. Ákeliz. Aǵama bereyik. Birge qoyayıq. Shapalaq, qurdaslar, kollektiv, taksistler. Sonı menen, bukva B. Kimde-kim aytsa, búginnen baslap ósekshi sol adam. Sol ushın aytpaymız. Bara almadım qasıńa. Aha. Balqıya qız, Balqıya. B. Balawsa qız ediń bir gezde, shashıńa aq bántek baylan, er jetip ketipseń bul kúnde, kórkińe kóz tastap oylanam. Murındıq mamaǵa bir shapalaq urmasaq bolmaydı. Sonı menen bukva N. Siz aytıńız. Bar ekenin bilemen, aytıńız. Esigi. N-dan baslańız. Nan yapganda, nan yapganda mening oyim. Shapalaq, qurdaslar, qayda sizler? Sonı menen N. Na, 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 shapalaq, shapalaq, shapalaq. N. Nókisim, Nókisim. Qalǵanın umıtıp qaldım. Bukva K. Kok Jiguli, kok Jiguli. Qurdaslar! K. Nasımay. Soǵısıp ketken. K, K, K. K demeń. Klastaslarım-ay. Aytıńızshı, до конца aytıńızshı. K. Kalinka, Kalinka, Kalinka моя. Bárekella, apa, siz benen xoshlasaman. Jańa da bir ótirip jiberip, priz beresiz. Salamat aǵamnıń klasstası, Salamat aǵamnıń klasstası. Ay, apa-aw! Klasstas! Sizge priz. Klasstaslar qayda, bir shapalaq qayda? Sonı menen bizde final. Birinshi orın kimge buyıradı? Kel, jaqınıraq kelińizler. Apa, kelińizler. Aha. Aw. Ne qılamın deydi? Joq, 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 joq. Ol jerde aǵayin degen bolmaydı. Kóremiz. Házir sizler mashinanıń atın aytıp jazasızlar. Aha, mashinanıń atın aytasızlar. Kim toqtap qaladı, beske deyin sanayman. Ayta almasa, sol jeńilgen boladı. Sonı menen, apa, baslańız. Nexia. Kobalt. Divaydi. Aha. Traktor. Aha. Niva. Kamaz. Jiguli. Nexia. Ayt. Nexia 3. Aha. Zaporojec. Aha. Matiz. Aha. Spark. Aha. Tigra. Kamaz. Nexia 2. Nexia 2. Aha. Kia. Aha. Damas. Aha. Nexia 1. Ayttı ǵoy, eki, bir, eki. Ayt, úshew. Hyundai. Hyundai. MAN. Aha. Trekker. Trekker. Toyota. Toyota. Men aytqanday emes. Malibu. Mercedes. Aha. Moskvich. Aytıń. Mercedes. Aytıń. Avtobus. Ay, jaraydı. Mercedes Benz. Benz bar, aha. Motocikl. Mashina dedim. Aytpaymız. Montana degen mashina bar ǵoy. Montana degen. Montana Sonic ǵoy bul. Lada. Aha. 53. Молодец, apa. Spark. Spark. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti. Ketip qaldı, apa-aw. Kimniń klası edi? Gúlistannıń kúyewi Salamat bar ǵoy, tiye bersin, sol klastıń qızı. Salamat aǵanıń klasstasları, shapalaq urıp qoyıńızlar. Priz. Sonı menen birinshi orınǵa shıqqan bizdiń Murındıq mamaǵa shapalaq urıp qoyıńızlar, húrmetli aǵayin. Eki qatar, ishinde ekewi. Jańa jıl qutlı bolsın. Bárekella. Raxmet, jańa jıl qutlı bolsın. Al, mınaw aldıńızǵa ulttıq tamaq, júgeri gúrtik tartıp jatır, tamaqtan alıp alıńızlar. Házir men ortaǵa qudaǵaylardı ortaǵa aq tilekke shaqırayın. Bizdiń, minekey, qudaǵaylarımız bar, qudamız bar, Súyinbay quda, Dámegúl qudaǵay, Tórebek quda, Rano qudaǵaydı ortaǵa shaqırayın. Kelińizler, aq tilek aytıńızlar. Quda, qudaǵaylar, biylep shıǵayıq ortaǵa. Jiber, maestro. Bir boldı baxıtqa bala, shın sıylasıw, anıq muhabbat. Ál salamın, quwanamın, keldi aǵayin, qudalarım, qarsı alayıq soǵıp shapalaq. keliwińizge bolmaydı. Gúlistan apa. Gúlistan apa. Ne istep atırsızlar, ey? A? Qayta-qayta ishe bermeńizshi, ne? Qıyamet jep atırsızlar ma? Qudaǵayıńız keledi, qudaǵaydı biylep qarsı alayıqshı. Apa, biylep kelmeseńder bolmaydı, sizler qudaǵıysıńlar ǵoy. Sonlıqtan jaqsılap biylep kelińizler. Jiber, maestro, qudaǵaylarǵa! Kelińiz, qudaǵaylar, qudalar, toy qutlı bolsın. Toy toyǵa ulassın. Al, qız alısıp, qız bergen aynalayın sizlerden, sonlıqtan da mıń sálem, al, tabın awılı bizlerden, toy qutlı bolsın. Qaysımız baslaymız? Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Mine, búgingi toylar qutlı bolsın. Toylar toyǵa ulasa bersin. Mine, búgin qudaǵayımızdıń 50-ge shıqqan yubiley toyı eken, qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Densawlıqları mıqtı bolıp, sol Qudayım sol mına baldardıń, qızlardıń qızıqların kórip, solardan nemere, shópshe, shóbere súyip, sol júre bersin. Qudayım sol hár waqıtta biz shańaraǵıńa kelsek, toy dep kelgenbiz. Sol ómir jası uzaq bolsın, mına kelgen qonaqlardıń Qudayım sol gúl pite bersin. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Búgin biziń qudaǵayımız Gúlistannıń 50 jıllıq yubileyi eken. Ózi áyel adamlar jas ayta almaydı deydi. 50-ge shıqqanǵa onsha usańqıramay turıptı. Qudayım barlıq waqıtta usınday jas bolıp júre bergey. 80, 90, 100 jıllıq yubileyler nesip etsin. Mına qudamızdıń kóre almaǵan jas kúnlerin, qızıqların kóriw nesip etsin. Barlıq waqıtta sonday quda-qudaǵaylıq bolasız, balalarǵa da bir jaqsı jerlerden qızlar alıp buyırıp, Qudayım solardıń toyında da otırıw nesip etsin. Mına toydaǵılardıń hámmesin barlıq waqıtta sol toylarda kórsetsin. Kesh jarıq, toyshı qáwim, assalawma áleykum. Minekey, búgin meniń qudaǵayım Gúlistan 50-ge shıǵıp, yarım ásir toyın toylap atırmız. Qudayım Alla, mine, jası qutlı bolsın, Gúlistan, ózińe qutlı bolsın. Yarım ásir, ne, jasıń. Qudayım Alla densawlıq bersin, kúsh-quwat bersin ózińe. Mına ósirip atırǵan ullarıńnıń, qızlarıńnıń, áytewir, ráhátin óziń kóre ber. Mına qudamız, áytewir, jayı jánnette bolsın, onı aytpasaq ta bolmaydı. Áytewir, sonıń arqasında ósip ónip atırmız, qızların alıp atırmız, minekey. Sol, ne deymiz, áytewir, toyıń toyǵa ulasa bersin. Allanıń bergen jasın jasay ber. Ne deymen, áytewir, oynap kúlip júre ber aldımızda. Jas bolıp, qartaymay. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin úlken toy bolıp atır. Qudayım toylar toylarǵa ulasa bersin. Qudaǵay, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qudayım jasıńızǵa jas qosılıp, Qudaydıń bergen jasını sol mazmunlı, quwanıshlı etip, sol quda-qudaǵaylarıńız benen, aǵayin-tuwısqan menen, mına perzentlerińizdiń qızıǵını, baxtını, quwanıshın kórip júre bergeysiz sol ómirińizde. Hámme jaqsı niyetti bárin tileymen sizlerge. Sol jerde ne niyetińiz bolsa, bárine jetip júre beriń. Al, sawǵalarıńızdı tapsırıwǵa boladı. Tabıstańızlar, ózlerińiz qolıńız benen taǵıp qoyıńızlar. Iya. Al, mınaw altın halqaları bar, brilliantları bar, taǵıp jatqan. Xoshametlep shapalaq urıp qoyıńızlar, aǵayinler. Ortaǵa salǵan altın kópir mıqtı bolsın, qudalıq máńgilik bolsın. Toyımızda bolmaydı bile. Tós qaǵısıp, shapan jawıp, bir torǵa qatar qonıp, qudalasıw qanday keremet. Tós qaǵısıp, shapan jawıp, bir torǵa qatar qonıp, qudalasıw qanday keremet. Quda, quda, qudalar, deydi qudalar, birge bolayıq, máńgi qudalar. Quda, quda, qudalar, izgi qudalar. Gúlziyra. Keldi. Sonı menen usı tilek aytqan qudalarımızdıń húrmetine bir tamasha án bolsın. Tamasha áni Ádilbay Sayımovtıń atqarıwındaǵı estradamızdıń juldızlarınıń biri, ustaz aǵalarımız, 60 jıllıqtıń ánshisi, Arpakesh awılınıń ánshisi. Minekey, Ádilbay aǵamızǵa gezekti bereyik. Biyleyik ortada, toy qutlı bolsın. Raxmet. Arbashın awıl degen. Assalawma áleykum, awıllaslar. Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń áziz miymanları. Hámmeńizge toy qutlı bolsın. Búgin, minekey, marhum inimiz Samatjan kórmey ketken qızıqtıń bárin usı mına Gúlistan menen ul-qızların bárin kórsin. Toylar toylar bolsın, endi awıldan dasturxanǵa kelgennen keyin bir qosıq aytıp ketpesek bolmaydı. Bir qosıq aytamız ba? Nege eki qosıq aytpadı dep, izimde qosıqshılar dizilip turıptı, mine. Al, hámmeńizge toy qutlı bolsın, Gúlistannıń jasına jaqsı bolsın. Taksistlerdiń atınan, mine. Nókis, Qaptaǵan taksistleri. Ishinde Rashida bar. Búgin Qaptaǵanda toy. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Endi náwbetti kimge beremiz? Estradamızdıń jarqın juldızı, tamasha ánshi, tańlayına búlbil uya salǵan ánshi Salawat Kamalovqa gezekti bereyik, toydı kótereyik, ortada biyleyik, aǵayin, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz toyımızdıń qádirli miymanları, Qaptaǵay elatında ullı toy, úlken quwanısh. Salamat aǵa bizdi shaqırǵanda. Búgin mine Gúlistan jeńgemizdiń tuwılǵan kúnleri, yubiley jasları múbárek bolsın, aǵamızdıń jayları jánnette bolsın, kórmegen qızıqların mine Gúlistan jeńgemiz ul-qızları menen, quda tamırları menen kóre bersin dep alǵan. Saz-sáwbetlerimiz dawam etemiz. Samat aǵamızdıń murındıq balası Tolik penen Sáwle murındıq qızdıń atlarınan qutlaymız. Tuwılǵan múbárek bolsın, marhamat. Tolik penen Sáwle atınan qutlaymız. Miymanlar, jaqsı. toy menen, marhamat, qáne. Jaqsı, toy jaqsı. Assalawma áleykum, qádirli keshe-balalar. Toylar bolsın, atamızdıń kúni jaqsı múbárek bolsın. jaslar saxnası. Húrmetli miymanlar, Bahadır Muhabbat teatrı. Bahadır Muhabbat teatrı, doslarımız, toylarıńız órler bolsın. Toylarımız miymanları, Bahadır Muhabbat, toylarıńız múbárek bolsın. Bahadır Muhabbat, yaşańız. Ay, raxmet, saw bolıńızlar. Otırayıq, húrmetli aǵayin. Aq dasturxanımızǵa jayǵasıńızlar. Mine, ornımızǵa jayǵasayıq, sıylı ornımızǵa otırayıq. Endi jańa kórip jatırman, bárińiz de jaqsı biylep jatırsızlar. Sonıń ishinde men bárinen jaqsı biyleymen deytin kim bar? Jaqsı tancıǵa túsemen deytin kim bar? Tancyor. Kim? Tamara kim? Tamara. Tamaranı shaqırayıq. Tam, tam, Tamara. Mehri, qurdaslardan ba? Joq, bir adam shıqsın, qurdaslardan bir adam. Jaqsı biyleydi, kim bar? Priz. Shınar xanım. Al, Aralbay. Keyin shaqıramın, házir bir shıǵarıp alayın, mına sonda kim shıǵajaq? Kelińizshi. Bir adam kelsin, bir adam. Qızıl kóylek pa? Biylep shıǵayıq, biylep, biylep. Házir, házir shaqıraman, shaqıraman. Bárin de shaqıraman. Kelińizshi, biylep shıǵayıqshı ortaǵa. Jiber, maestro. Biylep. Shapalaq qayda, qurdaslar? Sol. Tak, siz Shınar ma? Shınar, siz? Quwat. Quwatsań ba ne? Quwat. Kim bolasız, Quwat aǵa? Salamat, Arminskiy. Arminskiyler, shapalaq urıp qoyayıqshı. Arminskiyler, молодцы. Звание qanday? Младший сержант. Quwat, búgin Quwat naǵız. Siz búgin taza Quwat. Salamat, Quwat aǵa, osılay turasız. Shınar apa, kelesiz, ekewińiz biylep jarısasızlar. Batıl boladı, batıl. Biy jarısı. Kim jeńiledi, sol позор, otıradı ornına. Sonlıqtan jeńilmeymiz. Arminskiyler, поддержка qılamız Quwat aǵama. O, qurdaslar, doslar, Shınar apama поддержка. Kettik, biylep jarısamız. Jiber, maestro. Stop, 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 stop. Bunday muzıka qoyma bularǵa. Sekirip oynaytın muzıka ǵoy, sekirip oynasın ekewi. Ya, durıs emes pa? Sen mına ortaǵa, mına jerge kelińizler, mına jerge kelip oynańızlar. Kettik, jiber. Sharshama, tek sharshama. Sharshama, sharshama. Armeyskiy shapalaq qoyıńızshı. Neshe adam biz armeysklerde? Bir rota shapalaq qoymaysızlar ma? Batalyon bolıp bir. Sonıń menen, qurdaslar! Raxmet. Apa, qanday bilesiz, qaysısı qandaysız? Ózińiz tańlańızshı, qanday tańlaysız? Al, ballarǵa kelip atır. Al, ózińizge? Mınanı alıńız. Usını alıńız. Úke, mınaw priz sizge. Mınaw priz sizge. Raxmet. Orınlarıńızǵa jayǵasıp otırsaq boladı. Bılay qılayıq. Ekewleri maǵan ne degen jentlmen, ne degen. Sonıń menen, joq, kúyewi menen, kelinshegi menen kelgen qonaqlar bar ma? Qayda? Qurdaslar ma sizler? Kelińiz. Aralbay, Altınay. Aralbay, Altınay. Kelińiz, shapalaq urıp qoyıńızshı. Kelińiz. Aǵayinlerdiń ishinen kim bar? Ashıwlardan. Taksist, kollektiv, armeyskiylardan kim bar? Kelinshegi menen kelgenler. Kim kelinshegi? Jalǵas, Aygúl. A, Talmas. Talmas, Aygúl. Kelińiz. Jubayıńız qayda? Alıp shıǵıp turıńız, qasınan uslap turıńız. Jáne kim bar kelinshegi menen kelgen? Anashı. Armeyskiy, aǵayinler. Kelinshegi menen kelgen qurbı-qurdas kim? Siz kelinshegisiz ba? Siz áyelisiz ba mına kisiniń? Qatınısız ba? Aw! Ha, qarań, kelińiz, jubayıńız benen. Kelińizler, shıǵıńızlar. Aǵayinler. Má, shıqsańdarshı. Artın ol dep atır ǵoy, ashın. Kel. Ha, qara attan shıqtı, bólip aytayın ba? Ha, maqul. Kelińiz. Kúyewińiz alıp shıqsın. Iya, iya. Hár kim óziniń mahabbatı menen oynaydı, oyın bar ma? Birewdi aralastırmaymız. Shesh, bastan shesh. Ajımlar, toy senderdiki, kóteriwińiz kerek, Ajım awılı, Qaraqatın Ajım awılı. Kelińler. Tak. Armeyskiyler ne boldı? Bayaǵı kelinshegi menen kelgen. Kel. Joq, joq, bılay. Mına kisi jaqsı biyleydi. Siz jubayıńız ba? Joq, jubayı menen oynaydı oyın. Al, mına. Iya. Jubayıńız benen. Kelińiz. Bir, eki, úsh, tórtinshi jup. Shıǵayıq, aǵayinler. Kórshiler bar ma, kórshi? Kórshiler, kim bar? Óziniń собственный bayınan kim keldi? Siz de bayıńızdı taslap kettińiz ba? Bayıńız benen keldińiz ba? Joq deydi, sonda kimdi alıp keldińiz? Joq, bul jerde shiykilik bar. Kel. Joq, joq, kóshiler. Joq, onday bolmaydı. Men házir áyelimdi birewge oynatsam jaqsı ma? Joq, joq. Kel. Mına, mına. Óziniń atınan, atınan qıladı eken ǵoy. Kim qannan qorqpaydı awılda? Nege deydi, mınaw qorqpaydı deydi. Tak, shıqtı ma jańa armeyskiy? Klasstaslar shıǵayıqshı. Joq, qorıqpańızlar, onday qorqınıshlı emes, tek áyelińizben biyleysizler, tanısı. A, sen joq pa? Kim? Rashid, sosın jubayı? Gúlash, Rashid, Gúlash. Kelshi, Gúlash xanım. Rashid aǵa, shapalaq, xoshamet. Bárekella. Tak, bizde tórt jup jaraydı, tórt jup jaraydı. Rashid aǵa, mında kelińizler, ekewińiz kelińiz mında. Jeńgesheńdi alıp kel. Usı jerde turasız, bir-birińizge qarap turıńız da. Aha. Kelesi jup. Kelińiz siz. Aralbay, Altınay. Qurdaslar, á? Aha. Aralbay aǵa, mında. A? Joq, birge turasızlar. Sonıń menen kelesi. Ashımlar, Qaraatlı Ashımlar, shapalaq urıp qoyıńızlarshı. Молодцы. Atı kim? Nurlan. Jetinshi jerde. Sonıń menen sizler Talmas kim bolasızlar? A, taksist, káliydi, Talmas. Tak, usı jerde osılay jaqınıraq turıńızlar. Tak, házir hár kim óziniń muhabbatı menen, súygen jarı menen birge oynaydı, muzıkaǵa oynaysızlar, jaqsılap oynaysızlar. Al, sonıń menen muzıka, ne islep júrsizler? Muzıka toqtap qalǵan gezde, apo, kelińiz. Muzıka toqtap qalǵan gezde men qol desem, qollarıńızdı uslap qalasız. Ayaq desem, bir-birińizdiń ayaǵıńızdı osılay tiygizesizler. Túsindik, á? Bas desem, basıńızdı tiygizesizler. Al, kettik, maestro. Jiber, oynaymız. Qol. Qol. Вот, osılay, osılay. Endi shaqqanlıq penen isleymiz, jaray ma? Kettik, jiber, kelesi muzıka. Al. Jaqsı, jaqsı, biyle, biyle, orınlarına. Shapalaq. Qulaq. Joq. Tiygiz, tiygiz, qulaqtı tiygiz. Uslama, tiygiziń, qulaqtı tiygiziń. Qulaqtı bir-birimizdiń qulaǵımızǵa tiygizeyik. Mine, tiygizip tursayshı. Qáne, kóreyik, tiyip tur ma ózi? Qulaqtan de. Tak, jiber, jiber, kelesi ózi, молодцы. Biraq sonı tiygizip turasız. Sen de almasın, men de. Bas. Bas. Вот. Bas. Bas. Tak, hesh kim shıqpaydı, ketti, ketti, bári tez. Osılay tez isleymiz, jaray ma? Osılay, ketti. Biyle, biyle. Biyle. Qurdaslar, qurdaslar. Ashıńlar, ashıńlar. Murın. Murın, murın, áy, uslama. Murın. O, shapalaq qayda, qurdaslar? Murın. Kelesi muzıka. Bel, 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 aw, bel, ne istep atırsızlar siz, aw? Bel, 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 bel qayda? Bel. A, bel, aw, bel, bel. Ja. Joq, uslama dedim ǵoy, uslamańlar, tiygizińler. Jaraydı, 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 kettik. Sen tiygize ber, ya. Tiygize ber. Biyle, biyle, biyle. Kóz, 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 tiymeydi ǵoy kóz. Oy, toqta, toqta, kóz tiymeydi eken ǵoy. Sonda da tiygizgisi kelip tur mına jerde. Kóz tiymeydi eken ǵoy, ya. Júr, júr, ketti, kelesi, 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 kelesi. Kelesi muzıka. Jiber, maestro. Tomaq. Tomaq, tomaq. Tomaq. Ol dize, ol dize. Tomaq qayda ózi, áy? Ha, tomaq degen mına boladı ǵoy usı, ha. Tomaq bar ǵoy, tomaq degen mına. Tak, tomaq. Tak, bárimiz нормально kettik. Tez, tez endi, tez. Kimler keshikse, oyınnan shıǵadı. Biyle, biyle. Altay, oynasańshı. Erin! Erin! Áy, bul adam bolmaydı. Bul adam bolmaydı. Tiydi ma? Tiydi ma? Shapalaq urdı, tiydi dep qoyadı. Tiydi ma? Aw! Onı sizge men aytıp barmayın da, onı tiydi. Tiydi, tiydi dep qoyadı ǵoy. Молодец, aǵalar. Raxmet. Raxatlanıp qaldıńız ba? Ya dep qoyadı. Jigitler, otırasızlar, qızlar, ana stolchikke otırıńızlar. Qızlar, usı erinniń kúshi menen endi arı qaray jalǵastıramız. Jigitler, orınlarıńızǵa otırıńlar, qızlar, stolchikke otırıńızlar. Ne boldı, ey? Ha? Mına qız men shıqqanda ǵoy dep otır, mına qız. Sol ǵoy. Ne degen baxıt, á? Sonsha xalıqtıń arasında erin tiygiziw degen bul kópten beri bolmaǵan-aw deymen. Al, bılay qılamız, házir oyın ózgeredi. Men endi hárip aytaman. Mısalı, A desem, A-dan keletin zat ákelesizler de otırıp alasızlar. Shaqqanlıq penen. Restorannan qarańız. Apaw, meni tıńlańız. Posuda almaysızlar. Posudadan bólek basqa любой zat ákelseńiz boladı. Biraq sosın ana, mısalı, M desem, murındı ustaw, ol da bolmaydı. Tek qolǵa uslap, bılay kórsetesizler ákelgen zatıńızdı. Túsindik, á? Sonıń menen bukva A. Osılay tez otırıp alıw kerek. A. Alma. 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 Aha, túsindik endi, ya? Endi men házir stolchikti alıp tastayın. Kimde-kim otıra almay qalsa, ol oyınnan shıǵıp kete beredi. Prizlardı dayındap turıńızlar, eń tómen prizlar. Eń sońǵı qalǵan adamǵa baslı priz beretin bolamız. Sonıń menen bukva O. Priz ákelińiz. O. Oramal. Mına orındıq. Orındıq. Oramal. Oramal. Ákel, priz. Sonı menen, klasslaslar ma? Qurdaslar, shapalaq urıp qoyıń, shapalaq. Так. Буква Р. Bolmaydı, посуда bolmaydı, посуда bolmaydı, aytıp qoy. Посуда bolmaydı. Р. Р. Priz. Стоп. Так, Р. Резинка. Резинка. Ручка. Ручка. Raxmet, apa-aw. Qurdaslar, shapalaq urıp qoyıńızlar. Final bizde. Bizde final, bir stulchik qaldı. Так, eki qız. Siz ajımlar. Aǵayinler, siz taksist kollektiv, shapalaq urıp otırsańdarshı. Final. Aǵayinler men Ajım, Qaraǵatın Ajım awılı men taksist kollektiv. Házir muzıkaǵa ekewin jaqsılap oynawıńız kerek. Jaqsılap oynaysız. Muzıka, tıńda. Muzıka toqtap qalǵasın háripti aytaman. Sol zattı ákelesizler de, bir adam ǵana otıradı mına jerde. Sál ortaǵa shıǵayıq, ortaǵa. Kelińizler, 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 kelińizler. Sonı menen, maestro, muzıka jaqsılap biylew kerek. Jiber. Taksist kollektiv, поддержка laydı. Aǵayinler, Qaraǵatın Ajımlar, shapalaq qayda? E. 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 Uslap kórsetiw kerek dep atır. Ey, uslap kórsetiw kerek. Kórsetsheyshi. E. Waqıt bar áli. E. Otırsańız boladı, waqıt bar. Ay. Ne zat mınaw ózi? Sapog pa mınaw? Etik onday bolmaydı. Etik degen mınaw tobıqqa deyin kelse, etik. E, e. Bolmaydı dedi ǵoy ol, e. Otır. Mine etik degen. Shapalaq urıp qoysańdarshı. Sol. E, e. Etik. Kimdiki? Dosımdiki, óldi. Áytewir, bir túrli iyis shıqtı-aw. Raxmet, Móldirge dosıńa berip qoy. Sonı menen priz ajımlarǵa. Ajımlarǵa ne beremiz? Selfi túsiredi me mınaw? TikTok, selfi túsirse boladı. Ajımlar, shapalaq urıp qoyayıq, Ajım awılı. Sonı menen toydı kóterip, ádemi xoshametlerge iye bolıp jatqan bizdiń kollektivler, taksistler, bir shapalaq urıp qoyayıq. Endi birinshi orın alǵannan keyin bul qarındastıń kúyewine bir priz bereyik. Kúyewine, birinshi orınnıń kúyewine bir priz. Atı kim edi kúyewińizdiń? Kúyewińizdiń atı kim edi? Kim dep shaqırasız úyde? Almas. Прямо Almas deysizler ma? Joq, papası, ya, jan, telefonǵa ne dep jazbaysız? Júregim dep jazamın. Oǵan sóz joq basqa. Júrek deshi. Júrek. Júrek degen кезде oynap shıǵıw kerek pa? Qaytadan aytshı. Júrek. Shapalaq urıp qoyayıqshı júrekke. Sol. Так, sen qoyıp tur mına jerge. Júregińnen jaqsı bir biyle. Adamlar kádimgi kóterip atırsızlar, birinshi orın alıp jatırsızlar, birinshi orınnan bir biy bolsın. Индийский muzıkaǵa biyleysiz. Almas, kelshi, mına jaqqa kelshi. Apa, oramal berip turshı. Kelip tur, Almas. Sál obrazǵa túsireyin dep atırman. Almas, kel. Almas. Naǵız muhabbat oyın. Kel, Almas. Mına jaqtan baslap, júrip kelip, mına индийский kinoda aktyorlar oynaydı ǵoy. Almas, kollektiv, поддержка bar ma? Aǵayinler, mınaw arnayı sizlerge, sizlerdiń otbasıńızǵa arnayı sawǵa, Qaraqatın, Ashım awılınan búgingi toydı kótergeni ushın, birinshi orın ushın, jáne kele jatqan jańa jıl ushın ayazǵa. Shapalaq urıńızlar! Raxmet. Endi, húrmetli aǵayin, ortada bir tilek bolsın. Kásipke taslastır, a? Iya, taslastır, kásip tura turıńızlar. Odan aldın, saǵan taksist bolmastan aldın, jaqın joraları bar ǵoy, jaqın dosları bar. Bala gezden birge oynaǵan, birge ósken, sonaw mektepti pitirip, armiyaǵa barıp, birge dux bolıp, odan dembil bolǵan. Bir sóz benen aytqanda, apa, qaydasız? Gúlsara apa? Gúlsara apa-aw! Gúlsara apa! Qayda ketti? Bar ma ózi? Gúlsara apa! Gúlsara apa! Ketip qaldı ǵoy ózi. Gúlsara apa! Otırıp alǵan ma, islegen? Kelińiz, Gúlsara apa. Kelińiz. Kishkentaylardı alıńızlar. Kel, apa. Men házir bar ǵoy, jaqınlarıńızdı shaqırayın. Doslarıńızdı shaqırayın. Olardı bólip jarmayın. Sol bir kishkentaydan birge oynap ósken Salamat aǵamnıń klasslasları bar. Salamat aǵamnıń klasslasları bar, qurdasları bar, sizdiń klasslaslar bar. Sonıń menen armiyada ıssılı suwıqta birge júrgen, jaqsı jaman kúnde birge ótkizgen armiyskiy doslar bar. Bir sóz benen aytqanda, barlıq doslardı bólip jarmay, ortaǵa shaqırayın. Kelińler, doslar. Bir-birmen dos bolar. Meniń dosım, men áke shaqıraǵan. Meniń dosım, men ózimnen maqtanaman. Dosımnıń biyik qılǵan torı. Meniń dosım, barlıǵınan jasıraǵan. Biylep shıǵayıq, qızlar. Kelińizler, doslar, tamasha, bir tilek aytayıq. Endi bárimiz aytpaymız, hár neden bir-bir adamnan tilek aytsın, a? Kelińizler. Krugta vals oynayjaq emessizler ma? A? Iya, iya, kelińizler. Bári sonda mına jaqqa ótińizler, artına, artına ótińizler. Operatorlar bári súwretke alsın, videoǵa alsın, házir súwretke túsesizler sol jerde. Bárińiz mına jaqqa ótińizler. Klasstan, armeyskiydan, Salamat aǵam klassınan, Gúlistan apam klassınan bir-bir adamnan tilek aytayıq. Al, joralar, a? Minekey, Gúlistan qurdas 50 jıllıq yubiley oń bola bersin. Dayım toylar bola bersin. Minekey, Samat joramızdı kórmegen kóre beriń. Dayım aqlıqlarıńız kóbeyip, sol balalarıńızdı úylendire beriń, eki jigitti. Jaqsı, sol toy bola bersin, aman bolsın. Alla nesip qılsa, sol eki jigittiń toyında ózlerińiz turasızlar, basqası bolıp, iya. Kim aytadı endi? Klass, klass pa, Samat aǵam, klass pa? Men Samat klasslasım. Bizler aldında 11 jıl oqıdım, 12 jıl oqıdım, 20 jıl oqıdım. Mısalı da, men, mısalı, men Gúlistannıń qurdasım, bir jaǵınan Samat klasslasım. Soń klasslasım, ne, armeyskiy Baxtiyardan attan, men sálem jollayman Baxtiyardan attan da. Baxtiyardan attan, Baxtiyar degen men, Baxtiyar, Baxtiyar degen. Просто kelmey qaldı, kelmey qaldı. Просто, просто. Jaqsı niyet, jaqsı niyet ǵoy, jaqsı niyet. Yaqshı. Gúlistan, jasıńa jas bolsın. Quday jasıńa mol jas bersin. Ómir jas uzaq bolsın. Sherik bolıp júre bereyik, yaqshı ma? Tak, Jeńis. Jeńis kim, Jeńis? Assalawma áleykum. Sol mına kúni menen jaqsı tilekler aytılıp atır, Qudayım bári qabıl bolsın. Minekey, Gúlistan, sizge uzaq ómir tileymiz. Usı jastan jáne bir jasasańız, Allanıń aldında aman bolıp, sol bir baxıtlı ǵarrılıq nesip etsin. Minekey, jańa aytıp atırıptı dosımızdıń erterek ketip qalıwı. Sonı kórgen qızıqların, minekey, óziń kórip, balalardıń aldında aman bolǵaysań, densawlıǵıń kúshli bolǵay. Minekey, Allanıń bergen balaları, qızları bar. Solar sizlerdiń aldıńızda aman bolsın. Sol, tuwılǵan kún jáne bir márte qutlı bolsın, yubiley jaslarıń. Saw bolǵaysıń. Al, Gúlistan dostım, mına tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Sol Samattıń jorası bar, Kamal degen, ol házir Qazaqstanda. Sol Kamaldıń atınan sol поздравить etip kelip turman. Mına Samat joramız degen jorası, kúyewim, sol jaslayınan birge júrdi, birge sawdaǵa shıqtı. Birge, men ortaq atam dep aytadı ekenbiz, birge júrgen waqıtlarımızda. Kamal ekewimiz mashina menen Qazaq ekewimizdi doslastıratuǵın, aramızda ne júretuǵın. Birge de dosımız edi, aramızda ketip qaldı endi. Qudaydıń nesi shıǵar, Qudayım. Gúlistan, tuwǵan kúniń qutlı bolsın, janım. Qudayım, usınday jasıń talayına shıǵa bergeyseń. Mına balalarıń aldında, jaqınlarıń aldında, Qudayım, aman bolǵaysań. Sol mına ósirip atırǵan ul perzentleriń, qızlarıń, sol Samattıń kórmegen qızların sen kóre bergeyseń. Sol perzentleriń ornın tórden qılǵay, Qudayım. Sol mına ullar ósirip atsań, qızlar ósirip atsań, Qudayım, sol qızıqların birge bólise bereyik, jaz kúnlerin birge bóliseyik. Usı mine kelip otırǵan eń jaqın adamlarım usı jerdegi tırnaq penen et hámmesi. Qudayım, sol seniń mına tuwǵan kúnińdi, jaz kúnińdi bólisiwge otırıptı. Hámmege raxmet, sol. Ne aytayın, sol. Usınday bárine barǵan, men постоянно qasındaman. Usınday gúldey ashılıp, sup-sulıw bolıp júre bergeyseń, Qudayım. Hesh waqıtta qartaymaǵaysań, awırmaǵaysań, sırqamaǵaysań. Aramızda gúlimiz bolıp júrgeyseń, Qudayım. Tuwǵan kúniń oń bolsın, janım. Saǵan baxıt tileymen, mol nesiybe tileymen shańaraǵıńa. Kelseń, hámme waqıt jaz kúnine kelgeymiz bólisiwge, Quda qálese. Sol ullarımnıń toylarında usı doslarım hámmesi turıp, Quda qálese, Samattıń ornın bildirmeydi, Quda qálese. Qudayım, jáne bir márte oń bolsın. Klasım balalar, ayttıńız ba? Ya, súwretke qarap turıńızlar, ya. Kórdińiz, mına kisiler bar edi baǵana. Kórmedińler ma? Ya, ya. Gúlistan dostım, mına 50 jasıń qutlı bolsın, densawlıǵıń mıqtı bolsın, ómir jasıń uzaq bolǵay. Mına bala-shaǵańnıń mazmunlı ómirleriniń gúwası bolıp júrgeyseń. Solardıń ishinde bizler de birge júrgeymiz. Gúlistan, toyǵa. Qudayım, azapatın kórmegen, Azamattıń jatqan jeri jaqtı bolsın, topıraǵı torqa bolsın, iymanı joldas bolsın. Azamatın kórmegen ballarıń, qızlarıń menen Qudayım kórgeyseń. Toyıń toyǵa ulassın. Assalawma áleykum, Kattakar kolxozınıń jámááti. Búgingi dostıńız Gúlistannıń 18 jasına kelgen miymanlar. Qızdıń atın soraǵan menen jasın soramaydı deydi ǵo. 18 jas báháriń qutlı bolsın. 50 jasıń 50 000 túrli ırısqı-nesiybe alıp kelsin. Densawlıǵıń mıqlı bolsın. Baxıt alıp kelgen bolsın, áwmet alıp kelgen bolsın. Mına ósirip atqan ullarıńnıń, qızlarıńnıń qızıqların, Qudayım, solardan shawlıq, aqlıq kórip atsań, barlıǵınıń bas-qas bolıp júre bergeyseń. Bizler mına klasslaslar sherik bolǵaymız. Dúnyadaǵı eń barlıq jaqsı tileklerdi tilep qalaman. Hesh waqıtta kewliń muńaymasın. Usınday jaynap, jasnap, kewlińnen hesh waqıt qapashılıq bolmasın. Kewliń báhárdey bolıp, kúlip, oynap, jaynap, qatarımızdıń aldı bolıp júre bergeyseń. Toylar hámmege oń bolsın, hámmeni jetkizsin, 75ler! Raxmet. Al, endi bir súwretke túseyik estelikke. Kelińizler, barlıq doslar, 75ler, qurdaslar. Estelikke súwretke túseyik, apamdı ortaǵa alıńızlar. Sál izirek tursańlar, bárimiz sıyasızlar. Iya. Fotograf qayda? Fotograf, fotograf kele ǵoy. Bári kórdi ma? Gúlbarsha apa, Gúlbarsha apa, súwretke túseyik. Ol, aldı, jigitler otırsa da boladı. Otır, qarańız, otırıńızlar, otırıńızlar. Házir mına otırǵan jerden kórip otırsańlar boladı, súwretti ekranǵa jiberip qoyamız. Aha. Bári, bári sıyadı ma? Qarańızlar, súwretke túsemiz. Tamasha estelik súwret. Bizdiń murındıq bala menen murındıq qızdıń sawǵası bar. Endi tilek aytpaymız, sawǵalardı solay tapsırayıq. Murındıq bala, murındıq qız. Mamańızǵa sawǵańızdı tapsırıp qoysańız boladı, maestro, jer. Súwretke túsip, Gúlsara apa, sol jerde turıńız. Sawǵalardı qabıllap alayıq. Doslar, otırǵan jerden mına ekranǵa qarap, súwretlerdi tamashalap otırsańız boladı. Otırıńızlar. Armeyskiyler. Otır, otır, otırayıq, otırayıq, otırayıq. Sol jerde otırıp, tamashalap otırasız. Murındıq bala. Murındıq bala menen, Gúlsara apa, kelińiz. Murındıq bala menen murındıq qızdıń sawǵasın qabıllap alıńızlar. Shapalaq, xoshametlep qoyıńızlar. Fotograf, súwret alayıq, fotograf qaydasıń? Fotograf. Bárekella. Al endi kollektiv, taksist kollektivlerdiń sawǵası bar. Onı da tilek aytpay, sawǵanı tek ǵana tapsırsańız boladı. Keldi, kollektiv bar. Shın qalam ediń, shın qalam ediń, qalam ediń. Gúlsara apa, taksist kollektivler, bárimiz keleyik, kollektivler. Súwretke túsesizler ǵoy. Tilek aytpasańızlar da, súwretke túsińizler. Estelik bolsın. Fotograf qayda? Al, qutlı bolsın. Sizler fotoǵa alasızlar ǵoy, ya? Ózlerińiz. Kelińizler, bir súwretke túseyik. Fotograf qayda, fotograf, restoran. Aman. Fotograf qayda otır? Alay, alay. Alay, alay. Kel, kel, kel. Taksistler ma? Kelińizler. Joq, al. Húrmetli de, qádirli Ájim awılı, toy barshańızǵa qutlı bolsın. Alla qalasa, minekey, Gúlistan apamnıń ullarınıń toyında usınday tórt kóz túgel bas qosıwdı Allahım barshańızǵa nesip etsin. Sonı menen ne kerek? Aǵalarǵa án kerek, jeńgelerge biy kerek, maǵan qusaǵan jalmawızǵa da jan kerek, aǵayin. Maǵan ajıratılǵan waqıt óz juwmaǵına kelip jetti. Qalǵan jaǵında biyleysizler, oynaysızlar, kúlesizler. Barshańızdı ortaǵa antraktke shaqıramın. Toy qutlı bolsın, aǵayin, biyleń. Marhamat, áziz toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Almatıdan bajası Jaqsıbay bajası búgingi toylar menen qutlıqlayıq. Marhamat, sorawlar boyınsha. Jánibek aǵamız, Móldir jeńgelerimizdiń atınan marhamat. Jánibek aǵamız, Móldir jeńgelerimizge ushıramız. Jánibek aǵamız, Móldir jeńgelerimizdiń atınan marhamat. Jánibek, Móldirdiń atınan. Bereket ushıramız. Jáne Salamattıń klaslasları Beka, Aynurdıń atınan marhamat. Salamattıń klaslas joraları Beka, Aynurdıń atınan marhamat. Beka, Aynurǵa ushıramız. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran qalıp, bir jannan ayara, tuwrı qulaq dúzeler, jabısqan sen jayrańda. Kórdim qaldım hayran, bir jannan ayara, tuwrı qulaq dúzeler, jabısqan. Beka, Aynurdıń atınan baslamız, oynap soylamız. Jáne ushıramız. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran qalıp, bir jannan ayara, tuwrı qulaq dúzeler, jabısqan sen jayrańda. Kórdim qaldım hayran qalıp, bir jannan ayara, tuwrı qulaq dúzeler, jabısqan sen jayrańda. Jáne apparat qosıqlarımız dawam etedi. Jánibek aǵamız, Móldir jeńgelerimizge ushıramız, marhamat. Toyxanamızda Almatıdan bárshe basshılardıń atınan Jaqsıbay Murattıń atınan qosıqlarımız, marhamat. Almatıdan qutlıqlaydı basshıları Jaqsıbay Murattıń atınan. sorawlar boyınsha. Qatnasıwshılar keyninen barıp sorawlar boyınsha qosılamız. Nurlan Maraldıń atınan. Bárshe jeńisleslerdiń atınan Aralbaydıń atlarınan sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de ushırasıwlarımızda jeńisleslerdiń atınan Aralbaydıń atlarınan sorawlar boyınsha jeńisleslerge ushıramız. Shańaraqlardıń sorawları boyınsha yoshlı sazlarımızdan. Toyxanamız miymanları Orazbay Kamshatovtıń atına yoshımız. Orazbay Kamshat yoshımız. Toyxanamız miymanları Orazbay Kamshattıń atına. Toyxanamız miymanları Orazbay Kamshat. Orazbay Kamshattıń atına yoshımız, marhamat, toylar, toylarımız. Jáne toyxanamızda Jeńis Gúlshattıń atına, marhamat. Jeńis Gúlshat búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jeńis Gúlshattıń atına, marhamat. Jáne marhamat, qosıqlarımız toyxanamızda Dámegúl qudaǵaydıń atlarınan sorawlar boyınsha jáne de yoshlı sazlarımızdan dawam ettiremiz, marhamat. Toylar, toylarımız. Dámegúl qudaǵay apamızdıń atlarınan qosıqlarımız. Dámegúl qudaǵay apanıń atlarınan. shıǵıslarımızda. Allayar Shadina. Jumıs. Allayar Ayna Shadina. Gúlistan apamızdıń kúyew balası Allayar Ayna Shadina. Allayar Ayna qutlıqlaydı. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgelerimiz atınan sorawlar boyınsha. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgemiz atınan. Qádirdanlar, qoshamiz. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgelerimiz atınan, qádirdanlar, qoshamiz, apa. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgelerimiz atınan. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgelerimiz atınan. Jámiyla aǵamız, Móldir jeńgelerimiz atınan, soylar, soylar, bas. Sizler. Salamat bolıńızlar, ázizler, marhamat, endi usı menen toyxanamızǵa arnalǵan sazlarımızdı juwmaqlaymız. Jaqsı toylarda kóriskenshe, saw-salamat bolıń deymiz, ázizler.